komiði sæl og verið velkomin í þáttinn Landsbyggðir. Þetta síðasti þáttur Landsbyggða fyrir jól, þannig að við ætlum að vera svolítið á jólalegu nótunum að þessu sinni. Gestur þáttarins, hann hefur haft í nógu að snúast á aðventunni, tónlistamaðurinn Friðrik Ómar Hjörleifsson. Vertu velkomin. Takk fyrir. Þú hefur já haft í nógu að snúast. Já, þetta svona vertíðin okkar, náttúrulega tónlistamanna og það einfalt ástæða, það fara rosalega margir til dæmis á tónleika í desember og margir verið að svona, já, spyrja sig hvort það sé þörf á öllum þessum jólatónleikum en eftirspurnin bara rosalega mikil og fólk fer á fleiri en eina, margir á fleiri en eina jólatónleika þannig að það bara, við erum að mæta eftirspurn, máli segja það. Já. Hversu miklu máli skiptir það fyrir tónlistafólk að það sé þessi eftirspurn eftir jólatónleikum? Það skiptir mjög miklu máli. Náttúrulega fyrst og fremst, allan eins og ég lita það, þá það fyrir mig sem að svona að hugsa eitthvað fram í tímann, varandi mitt starfa, þá náttúrulega bara í hvert skipti sem ég hitti mína áhorfendur, þá er ég að byggja einhvers konar samband okkar á millum. Og það nú svona það sem að mikilvægast fyrir mig, ef við talum bara fyrir mig. Fjárhagslega, sjálfsögðu ef að tónleikar, náttúrulega allir tónleikar hefur ganga vel, þá þegar ég segi vertíð að við náttúrulega erum að vinna rosalega mikið og hann búin að kannski undirbúa þessa tónleika sem við erum með í marga mánuði, jafnvel ár. Þannig að það já, við fáum stundum borga fyrir vinnun okkar líka. Færð þú sjálfur á jólatónleika? Já, ég geri það. Og fór alveg á þrenna jólatónleika núna í desember, þannig að það ómissandi partur og svolítið svona emmitt, þegar maður undirbúið sinni eigin, það bara svo gaman að sjá bara líka hvað aðrir að gera og maður alltaf að líka leita að einhverju stund til þess að svona aðeins að slaka á sjálfur. Nærðu einmitt á jólatónleikum, alveg að vera bara áhorfandi og njóta eða ertu? Er hausinn á fullu? Ég var að skröka ef ég segi það, já, ég ekki alltaf. Ég myndi segja að tónleikarnir skiptast. Ég mæti og svona spotta allt einhvern veginn út og svona hvað er verið að gera og svo þú veist bara að sjálfsögðu, þú veist, sem mann alltaf gildir alla tónleika ef þetta góður flutningur og fólk að gera þetta alla leið að þá hrífst ég með eins og allir aðrir, ekki spurning. Ertu mikið jólabarn? Já, ég myndi segja það. Ég fyrsta platan sem ég gerði var jólaplata. Já. Fyrir 20 árum síðan. Þannig að það svona hefur alltaf verið í mér og ég hef rosalega margar svona góðar minningar svona og mikil vellíðan sem tengist aðventunni og jólunum og jólakveðjunum og allt þetta og ég hef rosalega eiginlega bara alltaf verið mjög svona virkur í að þú veist hvað sem að ég bjó til jólakortin frá grunni eða veist, ég gef alveg opaslega mikið af pökkum og fæ, ég eins og smábarn ég fæ svona 30 ég ekki tóka og gef 30 og þetta eitthvað bara sem að ég þetta ekkert endilega merkilega gjafir það bara, mér finnst þetta stúrs og skemmtilegt já. Og gefandi og svona ég kannski nálgast það kannski oft líka með kannski einhverju kómik og þetta svona þessi stund þegar einhver opna pakka að hann bara fara að hlæja það má vera alveg eitthvað fáránlegt en sem er náttúrulega bara þetta sem þetta snýst bara að við séum glöð og gleðjumst þannig að það svo mikið í kringum jólin og eðlilega þá bara myndi ég segja já, það var mjög bara skrítið ef að fólk ekki jólabönd þetta er svo gaman Já, ekki, þú talaðir að æfingarnar fyrir jólatónleikana standa stundum bara yfir, nánast allt árið. Já, undirbúningurinn gerir það. Já. Svo ég svona bara, þú veist, alveg í júní á sólríkum degi detti mér í hug eitthvað lag sem ég ætla að taka jólin, Þannig að maður alltaf að undirbúa þetta þó svo að kannski aðrir sé ekki taka þátt í því, en þá er hausinn hjá mér alltaf á fullu og stundum svo mikið að það er bara alla maður sofi og aðventan undanfarin ár hefur svolítið verið þannig hjá mér að þegar maður er að messa svona mikið af viðburðum að þá hefur verið svolítið erfitt að ná þessari hvíld þess vegna eins og við segjum fer maður að tónleika eitthvað til þess aðeins að kúpla sig út og það eitthvað sem maður að koma hjá mér nú með aldrinum svona að læra að slaka aðeins á
þú veist, þetta verður allt í lagi. Já. Þú veist, þannig að hérna, sem er kannski emmitt þessi staðalímynda húsmóðurinn yfir jólin sem að, þú veist, er að reyna að gera allt að það er að jólin koma. Já. Það kannski svolítið svipa með þetta þegar maður í tónleikahaldinu. Já, emmitt. Já. Tröllig gat ekki stóli jólun. Nei, það er svolítið þannig, það er svolítið þannig. Já. Heima jólin, það er svona eitthvað sem maður tengir, margir tengja ábyrða við þig, bæði náttúrulega lagið sem hún samtir og eins tónleikarnir hafa verið haldnir undir þeirri yfirskrift og tónleikarnir þínir. Hvernig voru svona þín jól þegar þú varst yngri, æsku jólin? Já, þau voru sko blanda af hérna, sérst, þar að segja hvar þau voru, það var, ég náttúrulega fættur hérna á Akureyri, Fjörðungssjúkrahúsinu. Og síðan bjó ég hér og steinstuðum í Öxnadal, fór síðan hér í grunnskóla og tók núlbekkinn í Glerárskóla og bjó í hérna Smáralíðinni, Smáralíð 3F. Þannig að ég var svona sem á þessum árum náttúrulega bara eru þetta jól bara sem ég hugsa tilbaka, þetta er bara með sískinum og foreldrum, ég er yngstur og hérna síðan fluttum til Dalvíkur þegar ég á 7. ári. Og þar svona er náttúrulega mína svona kannski mann hvað mest frá jólunum á Dalvík. Já. Og svona siður sem er alveg magnaður á Dalvík sem er búin að vera yfir 60 ár, það er, þú veist, það hérna þegar maður ber út pakkana og kortin á aðfangadag okay. Upp á búin sem jólasveinn. Já. Þá er hérna miðstig skólans að það er ráðið í þetta verkefni, hérna og þetta er svona er rosalega skemmtileg minning, þú veist, að vakna upp eldsnemma aðfangadegi, fara niður í skóla og láta sminka sig fyrir jólasveinn og labba um allan bæinn og dreifa pökkum og hitta einhvern veginn alla á þessum degi, sko. Þegar það er alltaf einhver sérstök stemning. Já. Á þessum degi. Það er mér finnst alltaf í minningunni einhver sérstaki litir í loftinu. Það er bara það er eitthvað svo fallegt og það er alltaf kalt, það er alltaf stillt. Veist, sem að örgla var ekkert alltaf, en það er einhvern veginn svona það minningin. Minningunni. Það er þannig minningunni, já, sko. Þannig að hérna, og ég hef haldið í þessa hefð svolítið og við Dalvíka, þegar ég er hérna fyrir norðan í mjólin, þá fer ég alltaf, keyri svona sérstakan ring sveitina á Dalvík og hitti alveg banka upp á svona 12-15 heimilum og bara droppa við í svona 7 mínútur og fæ mér kannski eina smáköku eða eitthvað. Já. Og þetta er alveg ótrúlega skemmtilegar og gefandi heimsóknir og kannski hitti þetta fólk bara hérna einu svona ári. Já. Þannig að það er, þú veist, já, ég er með fullt af svona hefðum og eitthvað sem ég vil bara alls ekki breyta og alls ekki missa. Ég myndi frekar missa matnum, sko, að þetta held ég sveimið þá. Er eitthvað svona augnablik þess að finnur svona núna er í jólin? Já, það er það alveg. Ég held að séu bara klukkarnar í útvarpinu klukkan 6, sko. Ég, hérna, mér finnst það alltaf svona hátilegt og það hefur verið ég alltaf með kveikt á vídeokameru á þessi, ég á nokkur ár núna, okay. Sennilega 10 ár eftir í tíman af þessu mómenti og það sem er svo skemmtilegt við þetta mómenti það að eitt árið er, þú veist, pabbi með brækurnar á hælunum og mamma, þú veist, sveitt að gera sósun eða eitthvað og það er ekkert tilbúið eða eitt árið er allt tilbúið og þá verður að velta fyrir okkur býtu, hvað var eiginlega í gangi þarna þetta ár? Já. Þannig, hérna, mjög svona skemmtilegt moment. Er þetta eitthvað sem þú skoðar þessar upptökur? Já, ég geri það. Ég okay. Rifi upp með fjölskyldunni að í fyrra þá vorum við nú ansi sein. en þú veist að þegar við höfum gengum við ekki vana okkur við það að fara í kirkju á aðfangadag. Þannig við erum alltaf heima klukkan 6 og erum að verða klár. Svona. Það er svona heilt yfir á þessum síðlunni 10 árum verður svona það er svolítið svona rakkandi. Já, gott að meðaltali. Já, þetta er svona ágætt að meðaltali. Já, þú talar kirkju. Hafa jólin einhverja svona trúalega þýðingu fyrir þér? Sko, ef ég verið alveg hreinskilin, þá hef ég lítið ræktað trúna sem slíka og þá tengda kannski hérna kirkjunu og þá fari kirkju. En maður, sko, gerir það sennilega án þess að vera mikið meðvitaður um það. Ég fer mikið í kirkju að syngja við sérstaklega útfarir. Já. Þannig að hérna, og það er eitthvað sem að gefur mér alveg rosalega mikið. Og ég, sko, þegar ég sit og hugsa núna, því að maður fær mjög sjaldan svona spurningu og ég er ekkert undirbúin, þá kemur samt svona tilfinning,
hvað mér finnst þetta samt gott. Mér finnst gott að vera í kirkju. Og ég fæ bara, þetta eru bara góða minningar. Kannski ætti ég einmitt að gera meira eða nota hana til þess að slaka þess á. Já. Því að hérna, það er svo margt og annandi trúna. Þetta er hérna, búið að vera svo viðkvæmt. Mm-hmm. Viðkvæmt að tala og en þetta er allt svo, samt svo gott. Og hérna, allstaðar einhvern veginn góður ásetningur, svo gott fólk hérna. Þannig að ég á bara, það hef ekkert annað en gott kirkjuna að segja og trúna. En svona, já, þessi barnatrú er kannski bara eitthvað sem er svolítið svona á stóran stað í hjartamanns. Og maður leitar, ég leita alveg oft í faðurvorið og hérna. Og svolítið kannski gaman að segja frá því að bara kemur hérna upp núna. Ég gerði plötu fyrir nokkur mann síðan sem myndi kveðja með sálmum og saknaðarsöngvara. Mm-hmm. Og þar syngi ég faðirvorið. Og af öllu sem ég hef sungið er ég hvað ánægðistu með það lag. Já. Sem ég var svolítið magnað. Ég hef ekki reknað með því fyrirfram, sko. Nei, það er svona sem stendur upp úr. Já, að gera það. Ok, skemmtilegt. Já. Heldurðu jólin hérna fyrir norðan eða? Já, já. Já, já. Ég er eiginlega sko eftir að hérna, eftir ég eignaðist hérna gamalt húsinn á Eyrina þá bara ég get einhvern veginn ekki hugsa mér að vera neins þar annars staðar. Mér finnst bara að vera svo mikið jólastemning í húsinu. Já. Og hérna, bara, það er bara einhver andið þarna sem að mér finnst bara æðislegur. Fallegt svona jólasnjónum. Já, það er bara eitthvað, það er eitthvað sérstakt. Ég, hérna, ég vil einmitt hafa snjó og þú veist, og bara Akureyri er líka bara svo fallegur bær og á þessum tíma, sérstaklega. Já, það verður jólalegur fínt. Já, hann verður það. En hérna, núna við svona pínu að spjalla persónlega nótunum. Mm. Hefur þú sem svona, ég sem þekktur einstaklingur, settir einhver svona, pælti eitthvað í því, settir einhver svona mörk? Er eitthvað sem þú, svona, hvað þið segja? Hefur þú sjálfur sett þér einhver mörk á hvað þú ræðir, hvað þú deilir? Ofinbeglega? Já. Já, já, það er nú kannski, þetta er ágætt spurning, maður, hefur nú aldrei fengið þessa spurningu en já, að sjálfsögðu eru svona viss mörk sem maður þarf að setja allstaðar og í held ég bara lífinu. Mikilvægt að hérna, hafa eitthvað út af fyrir sig. Já. Það er rauninni svolítið að fyndi að segja frá það. Það er smá gefandi þegar maður hefur eitthvað út af fyrir sig. Allá að gefa mér það mikið að eiga eitthvað út af fyrir mig. Eitthvað sem ég ræði alls ekki, ég veit ekki, þú eru eiginlega bara að spurja mig nánar svo ég átti mig á því, sko, hvort þið getur sagt já eða nei. Nei, bara svona hvort þetta er eitthvað sem þú pælt í. Pælt í, já, kannski, já, stundum, það er þá kannski, hérna, aðla sem er dettur í hug sem ég hefur svona bara, náttúrulega bara, þú veist, engalífið og allt það sem að maður bara, sem er svolítið bara eins og gengur að gerist heldur á öllum öðrum, sko. Þannig, hérna, já. Heldurðu að hafi sé eitthvað öðruvísi, nú kemur þú eða elst þú upp á frekar litlum stað, það sem svona allir þekki alla. Já, já. Heldurðu að sé öðruvísi fyrir þig að vera þá þekktur einstaklingur? Heldurðu fyrir einhvern sem elst upp í samfélagi sem, hvað það segir, auðveldara að vera ósýnilegur? Í fyrsta skipti í fyrra fann ég fyrir því að hérna, ég fór einn erlendis í 3 daga. Ég hef aldrei gert það áður, okay. Ferðast einn. Ég hérna, hef einhvern veginn aldrei fundið mig sko, á bara yfir höfuð erfitt veist, að, hérna, með að hafa ekki einhverja svona aksjón í kringum mig. Já, hérna, þú veist, ég stóra strönd einn með bók, ég bara mér hrylli við því, sko. ég get það ekki. Veist, og svo eftir ég fór að tjá mig aðeins það við félagið mínu, þá voru svo margir svo samúlæði sem að bara finna ekki þessa ró. En það kom eitthvað svona þar, sko, þú veist, labbandi götur, einhverstaðar, og finna það að maður var bara, maður datt alveg einhvern veginn í hópin. Mm-hmm. Nú er ég ekkert þekktasti maður á Íslandi, sko, ég er ekkert að segja neitt svoleiðis, en kannski, ég fann það þá að maður er alltaf aðeins svona með það í, hérna, þú veist, fólk, maður finnur alveg að fólk fylgist alveg með manni. Já. Og ég meina, og þetta er bara partur svo sem af þeirri vinnu sem maður býður náttúrulega upp á þetta. Mm-hmm. Maður er á plakutum og í sjónvarpsauglýsingum og allt þetta. Já, já. Og hérna, en minnst fólk bara yfir höfuð er það bara rosalega kurteist og bara skemmtilegt. Já. Og hérna, og það sérstaklega finnst mér oft krakkar og úlingar skemmtilegir. Og opaslega svona kurteist.
því að minnst oft koma svona umræðu sko unglinga og svona en ég bara verið að segja minnst akkurat minnst þau vera langmest kurteis. Já. Já. Akkurat. Þau eru það. Það ekki alltaf eins og umræðan sko segir. Nei, það nei, það veist það hérna nei. Heldur sé akkurat sko hérna miðaldra konur sem að rjúka í mann stundum. Já. Með fullri virðingu fyrir þeim. Það yndislega sko. Þetta náttúrulega svolti stór hluti af vinnunni með þetta vera sýnilegur að vera ef maður ætlar að ja ef maður starfar sem tónlistarmaður Já. Já, já, að sjálfsögðu það og þá einmitt þessi góða spurning sko þú veist maður finnur að þú veist maður hefur líka gott af því að kúpla sig út. Já. Þegar maður var og þú veist fyndi til þess að hugsa þegar ég var að byrja að vera í tónlist það einhvern veginn sko í dag þá sér fólk og krakkar sjá þú veist að fólk verið stjarna svona með einu YouTube vídeó sko. Og meira kannski út á lífstílinn heldur kannski hæfileikana þú veist þannig. Ég man að það var aldrei draumur hjá mér að vera frægur. Ég man það. Okay. Veist, að, aldrei tengdi ég við þá tilfinningu að vera þekktur einstaklingur eitthvað svo leiðis. En ég tengdi bara við að mér langaði til þess að syngja. Það var bara fyrst byrja að spila á hljóðfæri og trommur og svona, svo fór ég að syngja og mér, það gaf mér eitthvað svona mikið. En og enn þetta í dag þetta er bara svona það alltaf drifkrafturinn, það bara að syngja. Og þetta bara besta tilfinning í heimi. Já. Hjá mér sko, standa sviði og syngja, mér finnst það er bara svo gott, þú veist, að vera með góðri hljómsveit og allt hittir síðan bara svona sem kannski bara svona fylgi með og maður líka oft þakklátur fyrir það að vera með líka bara á Íslandi, þú veist, í þessum stóra heimi, það sem að fólk er að meika það alveg rosalega, áreitið það svo rosalegt að fólk á bara enga veginn eðlilegt líf, bara eiginlega aldrei að þér virðist og kemur frekar skemmt út úr því. Þannig að það er alveg, þú veist, þetta er alveg eins og í svona show business sem geira, þú veist, það er stutt í áfengið og stutt í vímuefnin og eins og, þú veist, bara er reyndar, þú veist, bara allstaðar í dag, ef mann er langar í þetta, þú veist, þá er ekkert að mála verða sér út með þetta því niður. Það er auðvelt að fara út af beina leiðinum. Já, það er mjög auðvelt og það er alveg, maður, sko, ég man eftir fyrir 10 árum síðan þegar kannski söngvarar, kallsöngur í íslenski voru að segja við mér hittum við aðan og sko, passaði bara að gera þetta og þetta og maður svona, já, hafði engar ágjur, en svo ég fattar hvað það að meina, veist, í dag, þegar maður eldist í þessari vinnu sem maður í, sko. Hvað voru þeir ráðlega þér? Bara passa mig á hérna, á áfengi og vímöfnum og því, sko. Og ég hef verið bara í þannig líka félagskap og með unnið með þannig fólki að það hefur, þú veist, jú, áfengi þú veist, er frekar eins og bara, þú veist, við náttúrulega Íslendingar, við drekkum náttúrulega, daldið duglega, sko. En önnur efni hef ég bara nær aldrei séð í mínu Nei. Lífi, sko. Okay. Og það er bara, þú veist, við erum bara ekki í þessu. Nei, akkurat. Mitt fólk. Það er bara þannig. Já, nú talar um að það að syngja, ég sé bara best og skemmtilegast. Þú starfa náttúrulega líka, þú stýrir fyrirtæki sem hérna heldur ja marga stóra viðburði á ári. Já. Hvernig er að halda jafnvægi á milli þess að vera söngvari, vera tónlistamaður og vera svo framkvæmdastjóri eða Það lærist. Það var tók smá tíma. Ég fór fyrir svona það er kannski 3-4 ár síðan þá fór ég að framleiða verkefni sem ég var sjálfur ekki að syngja í. Og það var rosalega skemmtilegt hérna að reyna uppgötta það. Já. Að hérna, þá var ég einhvern veginn komin á þann stað með Ríkviðburði að ég gat fengið hugmynd og ráðið veist, aðra í það að vera andlitera og láta dæmi ganga upp. Þú veist, þannig að því að mér fannst hitt alltaf svona einhvern veginn, þú veist, ég var kannski með, þetta voru hugmyndi sem ég frangaði sem ég búin að vera með lengi, sem tengdust kannski mér eitthvað líka og keyrði það svolítið alltaf á mig, sem sagt. En síðan upp frá þessu fór ég, þú veist, og hef verið að vinna með öðrum artistum eins og til dæmis núna í ár Friðrik Dór, tónleikar með honum. Já, einmitt. Og þetta var mjög fyndi ég ákvaða með áramöndum langaði að gera eitthvað svona. Vinna með einhverjum sem er í dag á rosalega flottum stað, sínum ferli og gera með honum flotta tónleika. Og það liði, þú veist, 2.5 mánuður og þá ringir hann alltaf í mig og spyrir mig hvað sé til að gera það. Já, ok. Þannig að skemmtileg. Þannig að það eru fleiri svoleiðis verkefni í pípunum sko.
Þannig að ég mjög spenntur fyrir því. Það var gaman að taka bara þessa reynslu sem maður komið með úr þó að maður hafi verið að gera oft svona tribute show eða heiðurstónleika. Já. Að þá nýtist sko sú reynsla svona sviðsetningarlega séð og alltaf í kring öll þessi tengs sem maður komið með. Rosa vel þegar kemur síðan kannski fullmótaður artisti og listamaður sem að kannski vantar þetta, hvernig hann á að sviðsetja og langar að hérna, sína lögin sín á sviði í lifandi flutningi. Þannig að þetta hefur já, komið bara svolítið skemmtilega út. Sko. Já. Hérna, nú voru jólatónleikarnir frá því fyrra, sýndir hérna hann fyrrum daginn. Já. Og ég man að þú sagðir á þeim að hérna, þú hefðir kannski, ættir kannski að gera meira því að semja. Já. Er það bara lítill tími eða er... Já, það er rauninni, það er hræðsla. Ok. Og það er hérna, bara að gefa sér ekki tíma. Ég búin að sko ætla mér síðan ég var bara, þú veist, inn á við tvítugt. Að semja, spila píanó og syngja lögin mín. Já. Og hérna, og allt hefur sinn tíma og ég frekar svona seinþroska, verið ég að segja, þegar kemur að þessu og hérna, en hef alveg samið slatta af lögum og sum þeirra ágætt og sum þeirra arfast lög og hérna, eins og gengur. Eins og gengur bara. Já, en núna, þú veist, þegar ég er svolítið þann maður, þegar ég hugsaði mig sem krakka, það var allt sko, það var allt sko 100% í kringum mig sko þegar öll vinnu aðstæða, þá gæti byrjað á að gera einhverja hluti. Já. Það þurfti alltaf að vera komið, uppbraðað. Þannig að núna sko er ég komið með flygil í húsið mitt, hérna, niður á Eyri. Og því að ég var búin að ákveða fyrir svolítið, já, ég er einhverjum að semja þessa músík á flygil. Þannig að ég beit það í mig, núna er flygilinn komin sko. Og núna er ég, sérst, ég eiginlega fríi alla næsta vetur. Fyrir utan tvö skipti, af því að ég ætla að fara að semja í húsinu mínu og við flygilinn minn. Þannig að nú fara að koma frumsami lög? Já, nú fara að koma kemur meira því, þannig að nú er ég búin að setja pressu upp að segja frá þessu, en allavega, já. Og af því að stefnan er náttúrulega, þú veist, ég er búin að setja mér einhver svona markmið fyrir næstu ár og þetta er svona eitt af þeim. Ok. Já. Við vorum að tala Ryggviðburði á þann. Nú, hérna, komið þið mjög gjarnan með sýningarnar til dæmis hérna til Akureyrar. Mm-hmm. Er eitthvað öðruvísi að halda svona sýningu fyrir sunnan eða er það á höfuðborgarsvæðinu eða hérna fyrir norðan? Já, það er, það er öðruvísi. Það er eiginlega, sko, það er eiginlega borga sig aldrei að koma hingað og halda eina sýningu. Nei. Það er bara að þetta er það dýrt. Og ef maður vissi alltaf fyrirfram að myndi halda tvær eða þrjára þá myndi maður náttúrulega alltaf gera það en það hefur náttúrulega bara framboðið er orðið rosalega mikið og það hefur svona hægst á svona smá á kannski á eða það minka bara að tónleikar séu haldnir og þessu haldnir 3-4 tónleikar á sama efninu. Það bara hefur minkað. Fólk gera þetta er að dreifast meira. Já, ok. Og hérna, ég þetta kemur bara allt í svona bylgjum. Þannig er bara þessi bransi. Já. En ég reyni alltaf að koma með mittinga norður. Já, finnst það bara já, ég gera fyrir mjög persónulega finnst mér að skipti mig máli, sko. Ok. Já. Tengi ekki við landsbyðina. Einmitt. Það er bara það. Ég náttúrulega landsbyða túta, sko. Já, það er bara ég þannig. Já. En það er líka, það hefur gengið einmitt að koma með þetta allt hérna. Já, það hefur gengið eiginlega bara í öllum tilfellum nema tvisar kannski. Já, ok. Þannig að þú veist, þannig að já, sem er bara frábært, sko. Já. Þetta er búið að vera það oft, sko. Nú er, hérna, hvað ertu búin að vera marga tónleika núna að þendinni? Ég er búin að vera með 12. Já. Það sem ég er sagt, sjálfur í forsvari í rauninni. 12 tónleika? Já, 6 í salnum í Kópavogi, undir yfirskriftinni heimum jólin, ferna hérna í Hofi, liðna helgi, og svo var ég Eldborg líka, með tvenna tónleika með Guðrún og Gunnar sem sungum hérna Eljar og Villaplötuna gömlu. Fengu til okkar Ragga Bjarna og Svanhildi Jakobs, Latta, alveg ógeðslega gaman. Hvernig búið að vera? Það búið að vera alveg frábært. Allt búið að ganga svo vel og það sem að, svo ég hleypið nú inn í það sem maður er að hugsa, sko. Já. Að það er sko heilsan. Þú veist, maður er búinn að bóka húsin og alla listamenn og hljómsveitur og allt og æfingar og svona. Jú, jú. Svo bara get ég fengið bara
kveðpesti, 21 fyrir tónleika og það var allt ónýtt. Já, þannig að það er í dag, þú veist, nú maður svona gamalt, sko, að maður farin að hugsa bara þetta. Þetta það mikilvægasta af öllu, sko, bara halda heilsunni, því að annars verður ekki dúru. Ég ekki mikið án hennar. Nei, sko. Það máli, sko. Svona að lokum, hefurðu haft einhvern tíma til að baka smákökur? Nei. Nei. En ég borða þar. Já. Já. Ég, sko, nei, ég hef ekki bakað, sko. Við fjölskyldan gerum laufabröð saman og hérna, en einhvern veginn hefur, sko, það eru orðna svo góða kökurnar í boxunum, í búðunum. Það er það. Það eru rosalega góðar. Þannig að ég, hérna, en mér rosalega gaman að koma heim til vinkona minna eða til esku vinna minna eða eitthvað Dalvík og það að mömmunar eru búin að baka. Já. Já, mér veist að hvað, hvað er uppáhalds þá? Sko, ég svolítið mikil hálmónamaður. Ég svona, mamma gerði hálmóna alltaf og hérna, og mér fannst þér alltaf alveg, og ég svo mikil sultukall, sko. Alveg sultaleg, ég borða þér af bara sultum höll, sko. Bara með skeið? Já, liggur ég, ég borða hann á aðvangataskvöldi með hamborgarregnum, sko, já. Og allt, sko. Ég bara, ég elska sult. Já, það er hálmónandi með sultinni. Já, það er svolítið þannig. En þátturinn verður þá ekki lengri að þessu sinni. Ég vil þakka þér kærlega fyrir komuna, Friðrik Ómar, og ég vil bara enda á því að óska ykkur öllum gleðilegra hátíðar.